Y dentro di poco lo tuma lugar e debate den Parlamento Hubenil di Reino Hulandes. E hobennan for di Aruba, Bonaire, Corsou, Isla Riba y Hulanda lo debati riba temanan di interes comun pa hobennan den henter Reino Hulandes. Aki na Aruba, Minister Michelle Hooyboer-Winklaar ta mentor di hobennan aki y lo acompaña e delegacion di Aruba durante e biahe. Lo saca e miho Parlamento Hubenil basa riba nan nivel di debate. Mas cu claro nos tin un expectativa hopi grandi, hopi halto pa e team aki y nos no tin duda cu nan ta bay duna un papel fantastico y nan, mirando cu ya caba nan a presenta un video pa por awor selecta y den esey e proceso pa selecta e hobennan aki tawata tin Aruba tawata e eigenlijk e isla cu mas hopi hobennan kier a participa den esaki. Nan a entrega nan video y nos a haci esey. Tawata un proceso bastante dificil pa por scoge, ok, cua di nan esunnan cu nos ta kere lo por haci e mihor trabou. E tawata no facil sigur, pero mirando awo e calidad cu nos tin como un team, mi ta kere esey ta bay yuda inmensamente pa cu e resultado na Sint Maarten. Durante e reunion e hobennan a haña un bon oportunidad pa por a ser conoci cu otro y asina haña mas informacion tambe di encuentronan cu lo tuma lugar na Sint Maarten.